Noj qab nyob zoo tsoom mloog uas hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau uas hmo no rov qab los ntsib nej rau saum huab rau saum cua saum no. Kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nyaj nej txhua leej txhua tus tseem yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hmo no kuv kuj tseem npaj tau ib zaj sab sij huam dab neeg uas muaj lub npe hais tias Maum Phaj Tooj Ntxawg tua dab phim nyuj vais txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua txoj kev lom zem rau saum huab rau saum cua, kom lub hnub lub hmo tsis txhob ntev ntev. Yog li ntawd kuv kuj thov txim ntau ntau tas zog thiab. Yog hais tias kuv tseem yuav tham tau qhov twg tsis zoo thiab tsis raug raws li nej lub siab xav no los, kuv kuj vam thiab cia siab hais tias nyaj tsoom mloog sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv, thiab tsoom mloog sawv daws yuav rub lub sij hawm uas muaj nuj nqis coj los nrog kuv mloog kuv zaj sab sij huam dab neeg ntawm no ua ke thaum pib kom mus txog thaum xaus. Yog li ntawd txuas ntxiv ntawm no, peb ho kuj sib cog mus mloog seb zaj sab sij huam dab neeg ntawm no nws ho yuav tshwm sim pais txaus ntshai npaum li cas. Nyob rau xyoo thaj tsam li 1973 ntawd, ces kuj tseem muaj ib lub zos lawv hu hais tias lub zos Tiaj Xyoob Plhaws no, kuj muaj thaj tsam li peb plaub caug yim neeg nyob rau hauv. Lub niag zos Tiaj Xyoob Plhaws no thaum ub uas cov laus xub xub thawj los nyob rau hauv ces lawv kuj tseem tau tham hais tias kuj tsuas yog tias hav xyoob plhaws nkaus nkaus xwb ces lawv kuj yog hais tias los muab cov niag xyoob plhaws ntawd khawb pov tseg ces mam li los ua vaj ua tsev rau xwb. Yog li ntawd lawv thiaj muab hu hais tias lub niag zos Tiaj Xyoob Plhaws no. Nyob rau xyoo 1973 ntawd ces kuj tseem muaj ib niag maum phaj uas tus nqaij keej keeb tas zog uas lawv hu hais tias maum phaj Tooj Ntxawg no ces maum phaj Tooj Ntxawg yeej yog hais tias tus nqaij keej keeb tas zog na, yeej yog hav zoov thawm niaj thawm xyoo uas tua tej niag tsiaj nruab nrag nruab deg ntawd coj los rau poj niam me nyuam noj rau tom vaj tom tsev, yam tsis tu ncua kiag li ntag nawb. Maum phaj Tooj Ntxawg yeej yog hais tias pais yos hav zoov thaj tsam li plaub tsib hnub ntawd los yog plaub tsib hmo ntawd ces maum phaj Tooj Ntxawg kuj yog hais tias los hauv tsev li ib hmos ob hmos tej uas yog xa tej niag tsiaj nruab nrag nruab deg ntawd coj los mus rau poj niam me nyuam noj rau tom vaj tom tsev ua liaj ua teb tej xwb na. Ces maum phaj Tooj Ntxawg kuj yog hais tias rov qab pais yos hav zoov dua lawm xwb thiab. Yog li ntawd nyob rau lub niag sij hawm ntawd tab tom yog lub niag sij hawm uas noj peb caug tag nrho uas muab tej niag qoob tej niag loo ntawd sau coj los rau tom vaj tom tsev du lug lawm ntag na ces kuj tseem muaj plaub tsib nyuag hluas muaj hnub nyoog thaj tsam li uas 16 17 xyoo kiag ntawd ntag na. Ho maum phaj Tooj Ntxawg kuj yog hais tias muaj hnub nyoog thaj tsam li uas 45 los yog 46 xyoo kiag ntawd lawm ntag na. Ces pab nyuag hluas no lawv kuj tseem tau sib yaum thiab sib tham hais tias, Ub, tau ob peb hnub no los kuj tsis muaj dab tsi ua li lawm thiab, kuj muab qoob muab loo sau coj los rau tom vaj tom tsev tag lawm ces tsis muaj dab tsi ua lawm ces uas nqhis nqaij nploos nqaij npua teb nqaij nraj nqaij yij kawg nkaus li ces yog tias nej tsis ua dab tsi thiab nej ho khoom thiab no ces peb kuj lam raws maum phaj Tooj Ntxawg pais yos hav zoov ib thib es seb uas puas tau tej niag nqaij uas tsiaj nruab nrag nruab deg no noj ib pluag ob pluag tej. Yog li ntawd ib co ntawd lawv kuj tseem tau teb tias, Ub, ob peb hnub no los tsis ua dab tsi li lawm thiab, yog tias pais los kuj sis pais xwb thiab tiag, vim rau qhov tias yeej nqhis uas tej niag nqaij nploos nqaij nraj nqaij yij kawg nkaus li ces yog pais los kuj sis pais xwb thiab los mas. Yog li ntawd pab hluas no lawv kuj tseem tau sib tham li no ces lawv kuj tseem tau hais ntxiv tias, Ub, yog li ntawd ces npaj na, hnub twg maum phaj Tooj Ntxawg pais yos hav zoov rov qab los mus tsev ces uas peb pais nrog maum phaj Tooj Ntxawg tham es peb nrog maum phaj Tooj Ntxawg pais yos hav zoov ib thib es seb puas tau tej niag nqaij tsiaj nruab nrag nruab deg ntawd coj los noj rau tom vaj tom tsev ob peb pluag tej. Yog li ntawd pab hluas ntawd lawv kuj tseem tau sib tham li ntawd ces lawv kuj tseem tau tos maum phaj Tooj Ntxawg thaj tsam li peb plaub hnub ntawd ces maum phaj Tooj Ntxawg kuj yog hais tias rov qab los mus rau tom vaj tom tsev uas yog xa cov niag nqaij tsiaj nruab nrag nruab deg ntawd coj los mus rau maum phaj Tooj Ntxawg cov niag niam tub noj rau tom vaj tom tsev no ces pab hluas ntawd lawv kuj tseem tau pais nrog maum phaj Tooj Ntxawg tham tias, Ub, maum phaj Tooj Ntxawg, uas hnov hais tias koj tus nqaij keej keeb tas zog thiab no ces ib ntus no los peb tsis muaj dab tsi ua li lawm ces peb xav hais tias peb lam nrog koj mus uas yos hav zoov ib thib es seb puas tau tej niag nqaij tsiaj nruab nrag nruab deg uas yog nqaij nploos nqaij dais nqaij nraj nqaij yij tej coj los noj ib pluag ob pluag rau tom vaj tom tsev, es seb koj hais li cas. Yog li ntawd ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem teb tias, Ub, nyob ntawm nej cov hluas xwb los mas. Yog nej cov hluas ho nquag es ho xav nrog kuv pais yos hav zoov no los pais los kuj sis pais xwb thiab los mas. Yog li ntawd pab hluas no lawv kuj tseem tau hais ntxiv tias, Ub, yeej xav pais kawg nkaus li. Tuaj hais koj li no ces hnub twg yog tias koj pais no ces koj yaum peb thiab hais peb ces peb nrog koj pais xwb. Yog li ntawd Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem tau hais rau pab hluas no hais tias, Ub, yog hais tias nej twb plaub tsib leeg ko nrog kuv pais lawm thiab ces, yog tias peb pais ze rau thaj tsam ntawm no no ces yeej yog hais tias tsis tshua muaj tsiaj nruab nrag nruab deg heev lawm thiab ces ntshe peb yuav tau nqaij tsawg heev. Yog tias nej twb plaub tsib leeg ko nrog kuv mus lawm ces peb twb tau luag lawm ces, yog tias nej kam no ces peb pais rau pem nraum hav hib yeeb, vim rau qhov tias pem nraum hav hib yeeb mas uas tseem muaj tej npua teb kauv dais mos lwj tej coob kawg nkaus li, tej niag nraj qaib qus ho huam, nas hooj twm nas ncuav tej los coob kawg nkaus li ces yog tias nej twb plaub tsib leeg nrog kuv mus lawm ces cia peb mus rau pem nraud es peb thiaj li tau nqaij tsiaj nruab nrag nruab deg coj los noj rau tom vaj tom tsev ntau heev. Yog li ntawd ces pab hluas no lawv kuj tseem tau teb tias, Ub, yog tias koj ua Maum Phaj Tooj Ntxawg koj hais li ko no los pais los kuj sis pais xwb thiab tiag. Yog tias ho muaj tsiaj ntau npaum li koj hais ko los pais los kuj sis pais xwb thiab tiag. Yog li ntawd ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem hais rau pab hluas no tias, Ub, yog li ntawd ces uas cia txiav txim siab es peb pais rau pem nraum hav hib yeeb na ces hmo no nej pais npaj nej tej niag cuab yeej riam phom tej uas yog txhuv noj los phom tej ntsev peeb nuas tej es peb yuav pais rau pem nraum hav hib yeeb na. Tag kis ces sawv ntxov ntxov ces peb yuav pais rau pem nraum hav hib yeeb na. Yog li ntawd ces pab hluas no lawv kuj rov qab los mus nyias vaj nyias tsev tsuag tsuag ces nyias kuj los npaj nyias tsuag tsuag tej niag riam phom tej du lug ho tuav tej niag tshuaj phom tej kib nkig nkuav cia ntawd na, ntim txhuv du lug cia rau hauv hnab tib si ces tag kis sawv ntxov ntawd qaib qua thawj tsig xwb ces lawv yeej los ua tsuag tsuag tshais noj du lug xwb ces pom kev zuag ntawd xwb lauj. Ces lawv kuj tseem tau sawv kev pais rau pem nraum hav hib yeeb uas taug kev pais ko taw pais ntag na. Lawv kuj taug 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 kev ib hnub thaj tsam li 2 moos tav su dua hnub qaij nroos ntawd ces lawv kuj mam li mus txog rau pem nraum hav hib yeeb ntag na. Ces lub sij hawm thaum uas Maum Phaj Tooj Ntxawg thiab pab hluas no mus txog ntua rau pem nraum hav hib yeeb lauj ces kab kauv kab npua teb tej mas ub qawj qees txij nkaus hauv caug xwb lauj, tshiab tshiab qub qub ho muaj tej qho ces kuj yog hais tias tseem tsuj tej niag dej tej ces nro nplig rau ub rau no xwb ntag lauj. Kab ces qawj qees rau ub rau no xwb ho nraj yij qaib qus tej ces rheeb tej niag nplooj khaub nplooj lwg ces ntxeev tas rau qab roob qab hav li ntag lauj. Ho nas ncuav nas hooj twm tej mas tshe rig reg rau ub rau no tuaj xwb lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiab pab hluas no lawv cia siab kawg nkaus li ntag lauj. Lawv kuj tseem xav tias ub zaum no ces ntshe yuav tau uas nqaij ntau xwb xwb li ntag lauj. Yog li ntawd ces lawv cia siab kawg nkaus ntag na. Ces lub sij hawm thaum uas Maum Phaj Tooj Ntxawg thiab pab tub hluas no mus txog ntua rau pem nraum hav hib yeeb ces twb yog thaj tsam li 2 moos kiag ntawd hnub qaij nroos kiag ntawd ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem hais tsuag tsuag rau cov hluas no hais tias kom ua tsuag tsuag ib lub me nyuam tsev pheeb suab ib tsam ntuj ho lam los nag li cas no ces pab hluas ntawd lawv kuj tseem sib pab tsuag tsuag ua tsuag tsuag tau kiag ib lub me nyuam tsev pheeb suab vov tej niag nplooj tsawb dob dig rau thiab uas txiav tej niag nplooj toov laj tej los npog zawm zaws rau ntag na ces lawv kuj rauv taws me ntsis ncho pa puj pauv rau ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem hais rau cov hluas ntawd tias ub cov hluas uas ob peb tug hluas nyob rau nram tsev nram no es ua mov tej rau, ho ob peb tug hluas ho nrog kuv pais yos tej phab no rau pem pem uas nkag tej niag qaib qus rheeb zawm zaws no los yog tej niag nraj tej niag yij no rheeb zawm zaws li no seb uas pom ntsib nraj ntsib yij los yog qaib qus tej tua coj los rau peb ua hmo tso. Ib pliag peb noj hmo tag no ces peb mam li sib faib pais zov tej niag kab kauv kab npua teb no rau pem tim tej uas thiaj li yuav tua tau tej niag tsiaj loj tej uas peb thiaj li yuav tau nqaij ntau. Yog li ntawd ces ob peb nyuag hluas ntawd kuj yog hais tias nyob rau nram uas lub niag tsev pheeb suab nrad pais nqa dej los ua mov rau ho ob peb nyuag hluas ntawd ces kuj yog hais tias kwv tsuag tsuag ib leeg ib rab nyuag phom kej uas raws Maum Phaj Tooj Ntxawg qab pais ntag na. Pais nkag raws lub nyuag hav ntawd rau pem pem seb uas pom ntsib qaib qus los yog pom ntsib nraj pom ntsib yij tej, los yog tias seb pom ntsib npua teb ntsib kauv tej ntag na ces ob peb nyuag hluas ntawd thiaj li nyob rau nram uas tsev nram no pais nqa dej los ua mov ho Maum Phaj Tooj Ntxawg lawv thiab ob peb nyuag hluas ntawd lawv kuj tseem yog hais tias kwv phom zoj zeeg thiab raws lub nyuag hav ntawd nce toj rau pem pem lawm ces Lub sij hawm thaum uas lawv pais dhau ntawd rau puag pem toj ces ub, nraj yij qaib qus ces rheeb ces los laig rau ub rau no xwb lauj. Npua teb kauv tej mas tshom mas tsib tsib qub qub rau ub rau no xwb lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg lawv kuj nyas nyas tua tau thaj tsam li peb plaub niag qaib qus ntawd thiab tau peb plaub niag nraj ntawd ntag nawb. Lawv kuj nyas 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 tsis pom tej niag tsiaj loj uas yog npua teb kauv tej thiab ces lawv tsuas yog tias tua tau thaj tsam li plaub tsib niag uas qaib qus los yog plaub tsib niag nraj plaub tsib niag yij ntawd kuj tau ntau tsawv ntawd thiab ntag ces lawv kuj txawm tias, Ub, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces uas nqa cov niag uas qaib qus cov niag nraj cov niag yij no coj mus rau cov yawg ua rau peb noj hmo tas tso es tsaus ntuj tej peb mam li sib faib pais zov rau puag tim tej uas yog zov tej niag kab kauv kab npua teb tej uas seb puas ntsib kauv ntsib npua teb ntsib mos lwj tej es thiaj li yuav tau nqaij ntau. Yog li ntawd ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiab ob peb nyuag hluas ntawd lawv kuj rov qab los rau puag nram lub niag tsev pheeb suab puag nram no ces lawv kuj txawm tuaj nqa cov niag nraj thiab cov niag yij cov niag qaib qus ntawd coj los mus rau ob peb nyuag hluas nram no ua tsuag tsuag rau lawv noj ntag nawb. Ces lub sij hawm thaum uas cov hluas ntawd muab cov niag nraj cov niag yij ntawd dob tsuag tsuag tag nrho coj los mus plhov tsw qab rog ntxiag ntawd ntag nawb, coj los mus plhov uas kom cov niag uas plaub mos kub hnyiab los yog li cas nawb ces ua cov plaub mos ntawd kub hnyiab plij plej ho cov niag uas nraj yij ntawd tsw qab rog ntxiag ntag nawb. Lub sij hawm thaum uas yus plhov cov niag nraj cov niag yij ntawd mas yus yeej yog hais tias muab hlawv hlawv kom ua tib tug daj rhuv uas tsw qab rog ntxiag ntawd ntag nawb ces yus mam coj mus phais thiaj li tsis tsw nyoos thiab uas cov niag plaub mos thiaj kub hnyiab tas ces thiaj li uas huv no ntag nawb ces ub, lub sij hawm thaum uas cov hluas ntawd muab cov uas nraj cov yij uas lawv muab dob coj los ua hmo ntawd muab plhov li ntawd lauj thiab cov niag plaub ntawd kub hnyiab li ntawd lauj ces tus dab phim nyuj vais uas nyob rau lub hav hib yeeb ntawd hnov lauj ces tus dab phim nyuj vais ntawd tsis nyiam ntag nawb ces tus dab phim nyuj vais ntawd twb ua cua hlob hlob tuaj mus ntag lauj ces Maum Phaj Tooj Ntxawg lawv nyob ntag ces lub sij hawm ntawd ces cua pib loj zuj zus ntag lauj, cua ces ntsawj nrov voog rau pem rau nrad ntag lauj. Ntsawj kiag qab roob tuaj, ntsawj kiag hau roob tuaj, ntsawj kiag sab tod tuaj, ntsawj kiag sab pem tuaj xwb ntag lauj. Cua ces ntaus phem li phem rau ub rau no ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg lawv kuj tseem tsis tau ntshai thiab na, Maum Phaj Tooj Ntxawg lawv kuj tseem tias, Ub, yog ntuj yuav los nag los yuav ua cas cua ho yuav ntsawj phem tag npaum li no li ne no ntag lauj. Tab sis mas qhov tseeb tiag ces twb yog tias tus dab phim nyuj vais nyob rau lub hav hib yeeb ntawd nws tsis nyiam ntag lauj. Nws hnov tej niag plaub kub hnyiab los tsw phem tsw qab rog li ntawd ces nws tsis nyiam ces nws twb txhob txwm ua li ntawd kom lawv paub ntag nawb. Tab sis mas Maum Phaj Tooj Ntxawg lawv tseem tsis paub li ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem txhib cov niag hluas ntawd tias, Ub, cov hluas lauj, uas ua hmo tsuag tsuag no na, twb yuav tsaus ntuj no lawm ces ib tsam uas peb pais zov tsis tha cov niag kab kauv kab npua teb ntawd uas kauv thiab npua teb tawm ua ntej tuaj ces peb mus phoom ces tsis tau tua na. Yog li ntawd ces cov hluas ntawd lawv kuj tseem ua tsuag tsuag hmo no ntag nawb. Ces ib co ces kuj tseem yog hais tias muab cov niag uas qaib qus los yog cov niag uas nraj cov niag yij uas lawv tsis tau ua hmo ntawd coj los dob tsuag tsuag ntag nawb. Dob tsuag tsuag ces muab tseev tsuag tsuag qha rau saum qaum qhov cub uas nrog roj ces txhij txhej rau qhov cub ntag lauj, uas tsw qab rog ntxiag rau ib thaj tsam ntawd ntag lauj. Ces lub sij hawm thaum uas Maum Phaj Tooj Ntxawg lawv noj hmo tsuag tsuag tag nrho ntawd ntag nawb ces lawv tab tom los so zom zaws los npaj zoj zeeg uas yuav pais zov cov niag kab kauv kab npua teb ntawd ntag nawb ces ub, lub sij hawm ntawd ces lawv rauv taws loj ntag lauj. Ces uas cov niag uas nraj cov niag yij thiab cov niag qaib qus uas lawv muab qha rau saum qaum qhov cub ntawd ces yeej rog rog tas zog ntag nawb ces yeej nrog roj ces txhij txhej rau qhov cub xwb ntag lauj, tsw qab rog ntxiag xwb ntag lauj. Ces lub sij hawm ntawd ces Maum Phaj Tooj Ntxawg ntsia kiag rau puag tim txoj niag kev uas yuav tuaj rau ntawm uas lub niag tsev pheeb suab ntawd ntag nawb. Yuav taug tuaj rau ntawm lub niag tsev pheeb suab ntawd ntag ces ub, ua cas pom leej twg ces taws tib teg tsau raws kev puag tid tuaj mus ntag nawb. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem xav zoj ub, ua cas hav zoov nuj txeeg zoo li no xwb ua cas ho lam muaj uas tej tug neeg twg uas taws tsau puag tid tuaj yog ua cas ne no ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg yeej poob siab tsuj tsawv tias ub, cov zoo li no mas ntshe tsam tsis yog neeg xwb lauj no ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem hais rau cov niag hluas ntawd tias ub, cov hluas uas kav liam peb txhob rawm pais es peb nyob saib seb uas tus taws teg tsau tid es yog neeg los yog dab es seb tuaj txog ntawm no seb uas yog tus sim zeej dab tsi tso nawb, es peb mam li pais no ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg yeej ntshai tsawm tsawv thiab ntag nawb. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiab cov niag hluas ntawd lawv kuj tseem zaum zom zaws rau ntawm lub niag tsev ntawd saib seb uas tej niag tsau ntawd yuav taws tuaj rau qhov twg no ntag nawb. Ces Ub, tes tsau ntawd ces yeej tawm ncaj nraim taug kev rhij rhuaj rhij rhuaj tuaj mus rau ntawm uas maum Pha Tooj Ntxawg ntawd ntag lauj. Raws kev ncaj nraim tuaj mus rau ntawm maum Pha Tooj Ntxawg ntawd ntag lauj. Ces kuj raws kev tuaj txog ntua rau ntawm uas maum Pha Tooj Ntxawg lub tsev pheeb suab ntawd ntag na. Ces maum Pha Tooj Ntxawg thiab cov hluas ntawd ntsia ces ub, ua cas yog tib tug txiv yawg laus los laus plaub hau twb dawb qhov txos ntag na, hwj txwv ntev ntev tsawv. Ces kuj txawm hais rau maum Pha Tooj Ntxawg tias, Ub, maum Pha Tooj Ntxawg, uas nej tuaj yos hav zoov no thiab los? Yog li ntawd ces maum Pha Tooj Ntxawg kuj txawm tau teb rau tus txiv yawg laus no tias, Ub, txiv yawg, uas peb tuaj yos hav zoov no kawg los mas es koj tuaj dab tsi cas koj ho tuaj txog ntawm ko? No rau tus txiv yawg laus no ntag na. Ces tus txiv yawg laus no kuj txawm tau teb rau maum Pha Tooj Ntxawg tias, Ub, maum Pha Tooj Ntxawg, uas kuv tuaj yos hav zoov ze rau ntawm no thiab tab sis mas kuv nqhis nqhis luam yeeb li ces kuv los thov koj ob peb kab luam yeeb haus tso. Yog li ntawd ces maum Pha Tooj Ntxawg kuj txawm xav tias, Ub, ua cas hav zoov nuj txeeg zoo li no xwb, ho lam muaj tej tug txiv yawg laus laus zoo li no nyob ntawm tej no mas ntshe ib tsam tsis yog neeg lawm xwb lauj, no ntag lauj. Ces maum Pha Tooj Ntxawg yeej poob siab twj ywm li ntawd ntag lauj. Ces maum Pha Tooj Ntxawg kuj txawm tau teb rau tus txiv yawg laus ntawd tias, Ub, tau kawg los mas txiv yawg, yog tias koj ho nqhis luam yeeb no los zaum rau hauv tsev no es kuv mam li kauv luam yeeb rau koj haus. Yog li ntawd ntag lauj, ces maum Pha Tooj Ntxawg yeej xav tias cia seb uas yuav tshwm sim dab tsi tuaj no ntag na. Maum Pha Tooj Ntxawg yeej xoom xaim tias, Ub, ntshe yuav tsis yog neeg ntag na. Ces maum Pha Tooj Ntxawg kuj txawm kauv tsuag tsuag tau ib tug niag luam yeeb muab zes kiag cev kiag rau niag uas txiv yawg laus laus ntawd haus kiag ntag na. Ces tus txiv yawg laus laus ntawd kuj txawm tau txaiv nkaus tus luam yeeb ntawd coj los npuav kiag ntawm qhov ncauj ntag na, coj los nqus kiag ib pas ces kuj ua rau tus txiv yawg laus laus ntawd hnoos hnoos tag nrho ces kuj muab niag luam yeeb ntawd pov tseg kiag rau tom ntej tias, Ub, maum Pha Tooj Ntxawg, koj cov niag luam yeeb no es zoo li tsis qab li es koj rov qab kauv dua ib tug tshiab rau kuv haus soj puas qab li cas. Yog li ntawd ces maum Pha Tooj Ntxawg kuj txawm tau teb rau tias, Ub, yog hais tias ho tsis qab no los kuv mam li kauv dua ib tug tshiab rau koj haus los tau kawg. Yog li ntawd ces maum Pha Tooj Ntxawg kuj rov qab muab kiag daim niag ntawd coj los kauv tsuag tsuag tau kiag nyuag luam yeeb rov qab cev kiag rau uas tus txiv yawg laus laus ntawd haus dua ntag na. Ces tus txiv yawg laus laus ntawd kuj tseem rov qab tau txais nkaus tus luam yeeb ntawd ces rov qab coj los npuav kiag ntawm qhov ncauj nqus kiag ib pas du lug thiab ces kuj ua rau tus txiv yawg laus laus ntawd hnoos hnoos tag nrho ces kuj muab niag luam yeeb ntawd pov tseg kiag rau tom ntej thiab ntag lauj, rov qab hais kiag rau maum Pha Tooj Ntxawg tias, Ub, maum Pha Tooj Ntxawg, koj niag luam yeeb no los tsis qab li thiab es koj rov qab kauv dua ib tug rau kuv haus dua. Yog li ntawd lauj, ces maum Pha Tooj Ntxawg poob siab nthav ntag lauj, Ub, tus no mas ntshe yuav tsis yog neeg lawm ntag lauj, cas haus luam yeeb yuav mus txawv tag npaum li no ntag lauj. Yog li ntawd ces maum Pha Tooj Ntxawg rov qab thau kiag ib daim ntawv coj los kauv kiag ib tug luam yeeb tshiab rau uas tus txiv yawg laus laus ntawd haus dua seb yuav zoo li cas ntxiv ntag lauj. Ces lub sij hawm thaum uas maum Pha Tooj Ntxawg kauv kiag tau tus luam yeeb ntawd es muab cev kiag rau uas tus txiv yawg laus laus ntawd sab tes es nws cev kiag coj mus npuav rau ntawm nws qhov ncauj ces maum Pha Tooj Ntxawg mas ntsia kiag zoo zoo na has, ub, lub sij hawm thaum uas tus txiv yawg ntawd rua kiag qhov ncauj los mus npuav tus luam yeeb ntawd ces maum Pha Tooj Ntxawg ntsia nws qhov ncauj ntag lauj, ua cas kaus mas daj rhuv ho txawv li txawv xwb lauj, yeej tsis yog kaus hniav neeg li lauj. Maum Pha Tooj Ntxawg saib ces tib tug kaus ces daj rhuv ho kaus hniav ces daj rhuv xwb ntag lauj. Ces maum Pha Tooj Ntxawg thiaj paub tseeb tseeb kiag hais tias, Ub, tus no ces ntshe yog uas dab phim nyuj vais txias ua tus txiv yawg laus no los mus xwb ntag lauj, no ntag lauj. Ces tus txiv yawg laus laus ntawd kuj nqus kiag ib pas tag nrho ces kuj muab niag luam yeeb ntawd pov tseg kiag thiab ntag lauj. Ces kuj rov qab hais kiag tias, Ub, maum Pha Tooj Ntxawg, koj tus luam yeeb no los tsis qab li thiab es kuv thov haus uas koj ib tug luam yeeb ntawm koj ib sab ko no ntag lauj. Ces taw tes kiag rau ib tug hluas ntawm uas maum Pha Tooj Ntxawg ib sab ntag na hais tias nws yuav haus tus luam yeeb ntawd ntag na. Ces qhov tseeb tiag ces tus dab phim nyuj vais no twb yuav noj ib tug hluas ntawd ntag na. Ces tus dab phim nyuj vais thiaj li lam los ua li ntawd xwb ntag na. Ces tus dab phim nyuj vais no thiaj hais rau maum Pha Tooj Ntxawg tias yuav haus ib tug luam yeeb ntawm uas maum Pha Tooj Ntxawg ib sab ntawd ntag lauj, taw kiag tes rau tus hluas ntawd ntag lauj. Ces ub, maum Pha Tooj Ntxawg thiaj teb ntua tias, Ub, yog koj yuav haus tus uas luam yeeb ntawm kuv ib sab no ces kuv tsis kam lauj. Kuv cov luam yeeb ntawm kuv ib sab no ces kuv tsis kam na. Yog li ntawd ntag lauj, ces maum Pha Tooj Ntxawg kuj tseem hais ntxiv tias, Ub, yog hais tias li cas los koj yuav haus tus luam yeeb ntawm kuv ib sab no xwb ces cia uas nws muab nws tus luam yeeb ntawm nws tes ntawd rau koj haus tso seb puas qab. Yog tias koj haus tas tus luam yeeb ntawm nws tes tsis qab thiab no los mam li muab rau koj haus los tau kawg no ntag lauj. Ces tus txiv yawg laus laus ntawd kuj tseem teb ntua tias, Ub, tau kawg los mas maum Pha Tooj Ntxawg. Yog hais tias kuv haus tas nws tus luam yeeb ntawm nws sab tes ntawd es tsis qab no ces cia muab nws rau kuv haus koj puas kam? no ntag lauj. Ces cov hluas ntawd ces plhu dub tas ho tau ris Hmoob ces tshee laim dais xwb ntag lauj. Ces tus tub hluas ntawd thiaj li cev kiag nws rab phom ntag lauj, cev kiag nws rab phom rau uas tus txiv yawg los laus ntawd ces tus txiv yawg los laus ntawd ruaj kiag tib lub qhov ncauj ces kaus hniav ces daj rhuv xwb ntag lauj. Tib lub qhov ncauj liab plaim ho kaus hniav ces daj rhuv los npuav nkaus tus tub hluas ntawd, ib tug tub hluas ntawd rab phom ntag lauj. Ces tus tub hluas ntawd kuj txawm tau tib qeb ua nrov tib teg ua tawm txim liab vog ho pas ncho dub nciab ntag lauj. Tag nrho ntawd ces tus txiv yawg los laus ntawd hnoos hnoos tag nrho ces muab cov niag suab nti pij pauj pij pauj los mus ntag lauj. Cov niag suab npoos thiab uas tej niag uas paj tej los yog tej niag suab me tej ces nti pij pauj pij pauj los mus ntag lauj. Ces tus uas txiv yawg los laus no kuj txawm hais kiag rau Maum Phaj Tooj Ntxawg tias, Ub, Maum Phaj Tooj Ntxawg, tus luam yeeb los yeej tsis qab li ces ntshe kuv yuav tau haus tus luam yeeb ntawm koj ib sab ko mas thiaj li yuav qab nawb, no rau Maum Phaj Tooj Ntxawg ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li hais tias, Ub, yog li ntawd ces cia kuv kom uas ib tug tom no muab nws tus luam yeeb rau koj haus ntxiv thiab, yog hais tias tsis qab no ces koj mam li uas haus cov ntawm kuv ib sab no los tau kawg, no ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj hais kiag ib tug hluas ntawd nws rov nqa kiag nws rab phom los ntag lauj, coj los tsij kiag rau tus txiv yawg los laus ntawd qhov ncauj dua thiab ntag lauj. Ces kuj tib qeb ua tawm txim liab vog ho ncho pa lug xwb ntag lauj, ua tus txiv yawg los laus ntawd rov qab hnoos hnoos tag nrho ces muab cov niag suab nti pij pauj pij pauj los mus ntag lauj. Ces nws kuj rov qab hais tias, Ub, yeej tsis qab li lauj, tus luam yeeb no los yeej tsis qab li ces ntshe yuav kawg haus cov luam yeeb ntawm koj ib sab ko xwb, no ntag lauj. Ces taw tes ntshis rau uas cov tub hluas ntawm uas Maum Phaj Tooj Ntxawg ib sab ntawd xwb ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj rov qab hais ntxiv tias, Ub, tseem tshuav luam yeeb ntau ntau ces cia uas koj haus kom tas cov luam yeeb ntawm no, yog tias tsis qab li no los koj mam haus los tau kawg, no ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj hais cov niag hluas ntawd nqa cov phom coj los cev txhua rab rau uas niag txiv yawg los laus ntawd qhov ncauj es nws npuav ntag lauj, es lawv qeb rau los yeej tsis ua cas lauj. Ces cov hluas ntawd muab cov phom ntawd tua tag li ntawd lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj xav zoj, Ub, zaum no ces ntshe tus dab phim nyuj vais no ces ntshe uas khoo thiab muaj khawv koob loj heev ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg los kuj yog hais tias yog ib tug neeg uas muaj hnub nyoog thiab ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj yog ib tug neeg yov yov hav zoov tas zog thiab ces Maum Phaj Tooj Ntxawg yeej uas paub paub tej kev tua dab no thiab na. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li xav zoj, Ub, zaum no ces ntshe yog dab phim nyuj vais tiag tiag lawm ces ntshe yuav tau uas xuas tooj liab thiab uas xuas lwm yam tua mas thiaj li yuav tau xwb ntag lauj, no ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li ntim tsuag tsuag Maum Phaj Tooj Ntxawg rab niag phom Hmoob ntev thaj tsam cuaj dos ntawd kiag ntag na. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li tswm tsuag tsuag tshuaj qoos qoos, tso suab qoos qoos u lug rau ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li uas saib zoj hauv Maum Phaj Tooj Ntxawg lub niag hnab uas suab pob ntawd na. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg yeej yog hais tias muab cov niag tooj liab uas txiav tej ya tej ya tej ya ntev li ib yag ntiv tes ntawd pov pawg lug rau hauv Maum Phaj Tooj Ntxawg lub niag hnab suab pob ntawd ntag na. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li tsawv nkaus ib ya coj los ntsaws nkaus rau lub niag qhov phom tswm kiag khov kho rau ho Maum Phaj Tooj Ntxawg dob tsuag tsuag tej niag plaub ub plaub no plaub pob tais plaub qhov tsos tej los ntsaws tsuag tsuag rau hauv Maum Phaj Tooj Ntxawg lub niag qhov phom du lug ntag lauj. Ho muab kiag ib qho me nyuam av coj los hliv kiag rau hauv lub niag qhov phom mus rau hauv thiab ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg kuj txawm hais rau niag uas txiv yawg laus ntawd tias, Ub, txiv yawg laus, yog hais tias koj twb haus cov hluas no cov luam yeeb tag los yeej tsis qab li ces uas koj haus kuv tus luam yeeb ntawm no tso, yog tias koj haus tag tsis qab thiab no ces kuv mam li muab tag nrho kuv cov niag luam yeeb no rau koj haus kom du lug li ntag, no rau tus uas txiv yawg laus ntawd ntag lauj. Ces tus txiv yawg laus no thiaj hais rau Maum Phaj Tooj Ntxawg tias, Ub, ua li ntawd los mas Maum Phaj Tooj Ntxawg, yog tias kuv haus koj tus luam yeeb no tag yog tias tsis qab thiab no ces nyias nco nyias lus na, muab koj cov luam yeeb no rau kuv haus kom tag nrho na, no ntag lauj. Ces cov hluas ntawd ces ko taw ces tshee na tau ris Hmoob ces tshee laim dais xwb ntag lauj. Noob qes ces nkaum tas li ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li cev loo Maum Phaj Tooj Ntxawg rab niag phom ntawd rau tus txiv yawg laus laus ntawd ntag lauj. Ces tus txiv yawg laus laus ntawd rua loo tib lub qhov ncauj liab plaim ho kaus daj rhuv los npuav nkaus Maum Phaj Tooj Ntxawg tus niag kav phom ntag lauj. Ces Maum Phaj Tooj Ntxawg thiaj li tib qeb ua nws nrov tib teg ua hav vov vov ntag lauj, ho tawm txim liab vog pa ncho dub nciab ces teg tag nrho li ntawd ntag lauj. Ces tus txiv yawg laus laus ntawd cev loo tes mus saib nraum nws caj qwb ntag lauj, ua cas khoob kiag tib lub qhov haum nkaus nrig ho rau tom tus txiv yawg laus laus ntawd caj qwb ntag lauj. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces ua nws hnov kiag tib lub suab quaj ces cuag zom zeb qhuav ho cuag maum npua qhuav quaj nqis hav ntag lauj. Nti phab niag ntoo ntawd rau nram kwj ha ces cuag dov ob peb lub pob zeb luaj nkaus ib chav tsev ntxim hav rau nrad ntag lauj. Vij vij voog voog ho cua ces nrov vij vij voog voog rau nram kwj ha xwb lauj. Lub suab ntawd quaj ces cuag ib tug maum npua qhuav ces ob yuav rau pog nram kwj ha lauj, cuag zom zeb qhuav mus rau pog nrad xwb lauj. Tsuas hnov hav xyoob hav ntoo ces dam nqaj to mus rau pog nram kwj ha xwb lauj. Ces kuj nti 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 tau thaj tsam 30 nas this ntawd na. Vij vij voog voog rib rib ruag ruag pog nram kwj ha pog nrad tuaj xwb ces thaj tsam 30 nas this ces mam li ntsiag lauj. Ces mus Phaj Tooj Ntxawg thiaj li hais rau pab hluas ntawd tias kom pab hluas ntawd txhob ntshai, txawm li cas los ntshe tus dab phim nyuj vais ntawd yuav los ua tsis tau li cas rau pab hluas ntawd lawm ces kom pab hluas ntawd txhob ntshai no ces, ub, pab hluas ntawd ces ntshai heev lauj, poob plig tag lauj ces mus Phaj Tooj Ntxawg thiaj li hais tias, ub, muaj tej xwm txheej uas txawv txawv li no uas tsis tau pom dua ib zaug los li no ces cia hmo no es kav liam peb txhob pais zov kab kaus kab npua teb es kav liam es peb pw ib hmos kom kaj ntug tso es tag kis kuv mam li coj nej mus saib seb zog uas tus xwm txheej dab tsi no ntag lauj. Ces hmo ntawd ces mus Phaj Tooj Ntxawg thiab cov hluas ntawd lawv thiaj li tsis pais zov kab kaus kab npua teb ces lawv kuj tseem tau pw ib hmos kaj ntug plaws ntawd ces tag kis sawv ntxov tsees ntawd ces mus Phaj Tooj Ntxawg thiaj li coj cov hluas ntawd taug txoj niag qub lw uas yog txoj niag qub uas niag tsiaj ntawd nti mus rau pog nram kwj ha ntawd. Lawv kuj tseem tau taug taug mus txog rau pog nram kwj ha ntawd na ces mus txog rau pog nram kwj ha ces ub, hav xyoob hav ntoo ces dam tag ho nti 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 ces hav xyoob hav ntoo ces lwj tag lauj. Ces lawv taug mus txog pog nrad ces tuag tib tug mas luaj nkaus tus dais ntag lauj, zoo li tus liab tab sis mas luaj nkaus tus dais tib tug dub nciab kaus daj rhuv ho hauv siab liab plaim xwb ntag lauj, rau tes rau taw ces daj rhuv nkhaus vos xwb ntag lauj. Ces tos tib lub qhov nraum caj qwb ntag lauj, haum nkoos nrig rau nraum caj qwb ntag lauj. Ces cov hluas ntawd thiaj paub tseeb tseeb hais tias, ub, tus nag hmo ntawd ces yog dab phim nyuj vais tiag tiag ntag lauj no ntag lauj. Ces lawv kuj tseem saib saib tag li ntawd ces mus Phaj Tooj Ntxawg kuj tseem hais rau cov hluas ntawd tias, ub, cov hluas na, txawm zoo li cas los kav liam txhob kov es cia peb rov qab mus rau pem chaw pem mam li pais sib sab laj saib yuav pais tsev los yog uas yuav nyob dua no ntag lauj. Ces lawv kuj yog tias los rau pog pem lub niag chaw uas lub niag tsev pheeb suab pog pem no ces mus Phaj Tooj Ntxawg lawv kuj tseem tau sib sab laj tias, ub, tuaj rau pog tim zos tuaj los deb deb kawg nkaus thiab ces tuaj ib tav su thiab ces twb pom xeeb tuaj txog ces kav liam lam ua siab ntev nyob hmo puav es seb uas yuav zoo li cas no ntag lauj. Ces mus Phaj Tooj Ntxawg lawv kuj nyob los tau ob peb hmos tom qab thiab na ces kuj yog tias tsis muaj dab tsi lawm thiab ces mus Phaj Tooj Ntxawg lawv kuj yog tias tua tau ob peb tug kauv ob peb tug npua teb tej thiab ces lawv kuj tau nqaij ntau kawg nkaus thiab ces mus Phaj Tooj Ntxawg lawv thiaj li rov qab los mus rau pog tim lub niag zos thiaj xyoob plhaws pog tim no lauj. Ces lub sij hawm thaum uas lawv los txog rau pog tim zos thiaj xyoob plhaws pog tim no ces lawv mam li los muab tej niag xwm txheej no tham qhia rau kwv tij neej tsa thiab tej niam tej txiv nyob rau hauv lub niag zos uas thiaj xyoob plhaws hauv paub hais tias, ub, peb mus zos hav zoov ces pais ntsib uas tej yam xwm txheej uas txawv txawv li no na, no rau cov niam cov txiv ntawd lauj. Ces lawv kuj ntshai ntshai tas zog ces yeej tsis muaj leej twg kam uas yuav mus yos hav zoov rau pog tim uas lub niag hav hib yeeb pog tid na. Ces lawv los txog tsev ces kuj yog tias cov niag hluas ntawd yeej ntshai ntshai tas zog poob plig tag ces cov niam cov txiv ntawd lawv thiaj li tau muab qaib muab qe muab npua coj los mus hu cov niag hluas ntawd plig tag nrho ces kuj tseem yog hais tias tsis muaj teeb meem dab tsi lawm thiab. Yog li ntawd twb los txog rau lub sij hawm tam sim no los nyob rau ntawm lub niag hav hib yeeb ntawd ces kuj tseem yog hais tias muaj muaj dab phim nyuj vais tas zog lawm. Ho nyob rau ntawm uas lub niag zos tiaj xyoob plhaws ntawd ces kuj yog hais tias cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj tau khiav mus nyob lwm lub zos tag lawm ces nyob rau ntawm lub niag zos tiaj xyoob plhaws ntawd ces kuj tseem yog hais tias pom uas tej niag quav tsev thiab txhim pob zeb zom zaws rau lawm xwb. Yog li ntawd lub sij hawm tam sim no los cov niag uas zos nyob ze rau ntawm uas lub niag hav hib yeeb ntawd ces cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv kuj tseem yog hais tias pais pais yos hav zoov rau pog tim uas lub niag hav hib yeeb ntawd na ces lawv yeej tseem tau tham tias yeej tseem muaj muaj dab phim nyuj vais tas zog na, tab sis mas tsuas yog hais tias tsis muaj cov heev li ntawd xwb na. Yeej tseem muaj cov uas ua cuag hav xyoob hav ntoo dam tag tab sis mas tsuas yog hais tias tsis txia ua neeg los mus tom neeg li ntawd xwb. Yog li ntawd zaj sab sij huam dab neeg no kuv tsuas muab coj los tham xaus li no xwb. Kuv kuj thov txim ntau ntau rau tsoom mloog uas txhua leej txhua tus. Yog tias kuv tham tau qhov twg tsis yog thiab qhov twg tsis zoo no los kuv vam thiab cia siab tias nyaj tsoom mloog sawv daws yuav zam lub txim pub rau kuv. Yog li ntawd thaum kawg no kuv thov foom kom tsoom mloog sawv daws tsuas muaj lub dag zog khov kho, ua yam twg los kom tau yam ntawd. Peb mam li pais sib ntsib dua nyob rau lwm daim tshiab, thov ua tsaug ntau.